Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Itu Ẹdo hia o. Ẹdo nẹ vbe da mwẹ. Itu uwa hia o, kene rre owa, kene rre isi. Ẹhẹn, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, da dẹ ẹvbo, da dọghẹ ye. Avbe ikpọn Osanobua ma vbe rre. Ẹhẹn, ya ye wa hia ma, odẹ wa ma, odẹ ma, de emwi hia ma, emwi hia vbe dun na ne uwa hia vbe furre, uyi ọghe Osanobua. Wa gie a rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa, Osa ne Erha mwa, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma vbe si koko, ma ne ivbi Ẹdo, ma vbe ru ẹvbo mwa. Uwẹ sẹ, agbọn na wẹ ọ yan rẹn, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ ta do vbe odua. Emwi ya fẹ ne ima ru ẹdẹ nẹ na gie ne odẹ ne ima. Ẹ gie ima gbe ogbe kua o. Rhie ne ọ rrọọ ne ima, ma vbe rẹn Ẹdo ya zẹ, ma vbe rẹn Ẹdo ya gbẹn. Ima vbe rẹn owa ọghe Ẹdo, ma vbe ye ẹre rre, ma vbe rhie iyobọ yọ. Ẹvbo ọvbehe hia iran ru emwi ughughan ne ya la odaro. Osanobua, ughughan ne u ghe odua, u rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹmwẹ ne ima, ne ọ vbe gba ne ima. Ma vbe rhie ọvbọ ma, ma vbe tọn mu. Ẹ gie ọghe Ẹdo de vbe odieke, Osanobua Erha mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Wa bọ khian o. Yoruba ne ima gba rre, ne ima gba ru. Ọtẹn mwẹ Richard Osunde ọkpa rre, ọna ọ bọ khian o. Osunde. Ni wan rre owa, wa nẹ tota wa, wa bọ khian o. Ẹhẹn. Wa ghi Wa ghi tie ẹvbo ba egbe o. Wa mu okunu, wa tie ẹvbo ba egbe. Ne a gha ru ẹre na, oghian nọ o, ne ọ rhiẹnrhiẹn ẹre nọ. Ẹhẹn, a i te vbọ ni, a i te suẹn, ẹvbo ne uwa tie emwi na ni gbinna. Ẹdo, wa gie a gha kọ erhan ne ọ miẹn igho. Wa gie a gha kọ erhan ne ọ miẹn igho. De erhan ne ọ miẹn igho, igho, erhan ọ gha mọ igho. Vbe ekoko, ẹvbẹre, animo, orhunmwu, ogui, ọhẹ, otiẹn, udin, soursop. Erhan ọkpa rrọọ ne iran tie soursop. Ukhunmwu ẹre a ya ru. Ọhọ nian. Wa gie ima gha kọ, ima vbe gha rhọe, ne Ẹdo vbe fe, vbene ẹvbo ọvbehe vbe fe. Isẹ, isẹ, a gu mwẹ wẹ. Ọna, emwi hia wa fi ya khian. Ne imẹ wa ta emwa na, emwi na gbẹn emwa ne ima sẹtin vbe kọ ẹrọ. Wa vbe ku ugie, ukpo na vbe ku ugie ukpo nọ dee, vbe ku ugie ukpo ne ya. Banbanna, ọ do khian ugbe udin, ugbe koko, ugbe ẹvbo, igho ẹre ya khin, ẹfe ẹre ya khin. Osanobua nọ rhie ẹfe nẹ dee o, isẹ. Ẹre na, ughan nọ o, ne ọ rhiẹnrhiẹn, ne ọ rhiẹnrhiẹn wa nọ. Ẹmwẹ ne a gbẹn sẹ odẹ, ẹ ma ru ẹre na. Ẹmwẹ ne a gbẹn sẹ odẹ, a gbẹn ghẹghẹ, a gbẹn sẹ odẹ, a wẹ ne uwẹ te emwi ne ọ ghi rre evba. Hẹn, wẹ zẹ enọgba ẹvbo. Mọsa viọ eva viọ a ye otọ, ẹmwẹ ne ọ rre evba wẹ i zẹ ọkpa vbọ, u zẹ enọgba ẹvbo. Ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, iran hia ma rre ẹre na vbọ zẹ, Na ya mu uki khian, ne a ya zẹ guagua, vbene ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹhẹn, a suẹn o, a suẹn o. Ovbi erha mwẹ, Ẹdo vocabulary, ẹmwẹ ne Ẹdo ya guan, ẹ i ma gbẹn ladian ẹre na. Ẹdo vocabulary. Today we are dealing with Edo vocabulary. So you will understand Edo better and be able to write Edo better. You know, words that are used by Edo people in language. A sobọ ye egbe, u ka bọ gba okotọ ne u ghẹ tin tie ẹre o. Ọtẹn mwẹ Osunde, u dẹghẹ ya. Eni wa rẹn rre owa, wa dẹghẹ ya. Irri eha ne ọwẹ lo vbe ugbo ọre. Irri eha ne ọwẹ lo vbe ugbo. Wẹ irri ne a ru emwi, ne a gbalọ emwi. Ẹhẹn. Eha rrọọ ne ọwẹ wa lo vbe ugbo, ọwẹ ne ọ mu ugbo. Eha, isẹn gbẹn ye emwa isẹn, isẹn ni de eha ne ọ khin vbọ, de eha ne ọ khin vbọ, ugbẹn ukamuka ọghẹ, just write the number. Write the number. Maybe one, maybe three, maybe four. Just write the number. Irri eha ne ọwẹ lo vbe ugbo. Ọre isẹn gbẹn emwa o, eha vbọ ne ọwẹ lo vbe ugbo. He! Wa la rre o, Ẹdo, na miẹn, na ghẹ gha mianmian egbe o. Irri eha ne ọwẹ lo vbe ugbo. Isẹn ne ọwẹ de eha vbọ. Ọ khian o, goye owo, he, goye eva, he, he, he o, goye eha, ẹhẹn, goye enẹ, ẹhẹn, goye isẹn, ẹhẹn. Irri eha ne ọwẹ lo vbe ugbo, goye gọ. Na gha mianmian egbe. Ọ ma khẹke ne ima mianmian egbe. A gbe ugbo, ọ mwẹ irri eha ne ọ gia lo ya ru emwi, ne a gbalọ emwi, ne a nikan, ne a ya ha iyan vberriọ vberriọ. Eha ni, de nọ kevbọ, isẹn ma gbẹn emwa. Eha ni, ne imẹ zẹ ẹre na khe o. A ghi dẹghẹ ẹre. Ikin ani ikan. Ali ẹki ẹ alẹkẹ. Ali ẹli ẹ alẹlẹ. Alẹlẹ. A ya khu ifi, a vbe ya ru emwi ọvbehe ugbo. Ikan, alẹkẹ, alẹlẹ. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Ichardo Sunday, 135. 135. Ọgbẹ! Ah! Ọmwa. Humphrey Igbinosa, Abokhian o, 135. Ọgbẹ! Yes, iran eva ni ọre rre, iran wa vbe gbẹ, iran rẹn ivbi Ẹdo ne ọ rẹn ne egbe wa khin, wa ma vbe agbọn. Bọbọ. Isẹgua ye, ma nẹ do. Eni ma ya ru ya ma, ma mianmian. Ọ vbe rre o. Ye? U tie ẹre, kabọ tie ẹre. Kabọ tie ẹre. Ọkpa ẹkan wa zẹ vbọ na, ọkpa kẹkan. Okhuo i mwẹ ọna, ẹ i sẹ owo. Uwa rẹn owo, owo ne a ya rrie ọghẹdẹ. Okhuo i mwẹ ọna, ẹ i sẹ owo. Emwi ne a gbẹn, a gbẹn ye evba, ọkpa wa rrọọ ne okhuo sẹtin sẹ owo vbe ne I na mwẹ ọnrẹn. Ii, oko! Uyọgha vbe iye ima hia fẹ isẹ. Ọkpa rrọọ, Okhuo sẹtin sẹ owo vbe nẹ ọkpa na na ka na na rre evba. De ne ọ khin vbọ? De ne ọ khin vbọ? Okhuo i sẹtin sẹ owo, deghẹ ẹmwẹ ọna. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Emwi bu na ya sẹ owo. Tomatoes rrọọ, ẹhiẹn rrọọ, evbare rrọọ, ofigbọn rrọọ. Enẹ na gbẹnnẹ ye emwa, dọkpa nọ khin vbọ, ne a mwẹ ọnrẹn a i sẹ owo. Ukpogieha, ẹ i mẹ zẹ o. Ekanmwu, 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 a i rhie ye owo ne ọ ya khurhu. Vbe ne a mwẹ ọnrẹn, wa so ofigbọn yọ, ẹ i khurhu, ẹ i khurhu. Number 3. A i deba mwẹ. Osunde ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe. Uselu Reporters, ee, ọbokhian o. Humphrey Igbinosa, ọ wẹ number 2, Uselu Reporter wẹ 4. Ẹhiẹn, ẹhiẹn. Ọ vbe ta ẹre na sokpan, vbene ẹhiẹn na rrọọ, a ye ẹtin sẹ owo. Ẹ i wa ya rhie ẹhiẹn, ẹmwata. Humphrey Igbinosa, ne ukpogieva. Ọ wẹ enitan, a sẹ owo, a ma miẹn enitan, ọ hia miẹn ẹtin de enitan. Emwi ne a sẹtin ya sẹ owo ne ọ rrọọ ne gie owo gie sẹ, ọ ekanmwu. Ekanmwu. Osunde ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, wa kpobọ ne iran o. Emwi hia, emwi hia, ne a ya gha ye iye ima rre, iye ne ọ biẹlẹ ima. He, ọ vbe dee o. Ye, ba okotọ ka bọ tie ẹse o. Ko! Uselu Reporters, ọbokhian ko yọ. Hey. Emwi ne a ya zẹ ẹse, ya zẹ ẹse ye ada, a tie ẹre. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada, a tie ẹre. Emwi na gbẹn ye evba. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada, a sẹ a ye ada vba, a sẹ a ye ada vba. De emwi ne a i tie ẹre? He! Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada, a sẹ a ye ada vba, vbe a i tie ẹre? Emwi na gbẹn ye emwa, de na khin vbọ? Ee, oko. Ee, oko. Ọ khian o, goye owo, goye eva, hehe, goye eha, hehe, goye enẹ, goyi, goyi, gọ. Emwi ne eniwanrẹn ya zẹ ẹse ye ada, a si iran ye evba. Emwi na gbẹnnẹ ye emwa, ehia wa rrọọ, ehia wa sẹ ehia ye evba, sokpan emwi ne a tie, emwi ne a sẹ a ye evba. Ukpogieha, ẹ i mẹ zẹ, ukpogieha nọ, Izobo, Izobo, I-Z-O-B-O, Izobo, a i deba ẹre. Uselu Reporters, ọgbẹe, Osunde, ọgbẹe, Igbinosa, ọgbẹe. Ẹhẹn, wẹ sẹ Igbinosa. Ọtẹn ima ma rre ẹre na bu sẹ ọmwa. Igbinosa wẹ sẹ, ọ na do mu uwu yọ, uwu mu yọ ni, wẹ sẹ o. Iran eha, iran wa gbe, a kpobọ ne iran. Isiẹguae, ehe. Ọ vbe dee o. Iye, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o, he, ọ rhiẹnrhiẹn egbe ko. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe ko. Eva, ẹmwẹ eva gualọ na. Eva. Ẹmwẹ eva, ẹ a gualọ na. A ghi rẹn ẹmwẹ eva na. Ikhuo eva gha rọnmwẹ ọdọ, ne ọdọ hu ẹmwẹ ọnrẹn sẹ. Wẹ mwẹ rẹn sẹ, a tie ẹre wa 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 wa. Ne ọ kẹre, a tie ẹre wa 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 wa. Ikhuo eva gha mwẹ ọdọ. Ne ọ do wẹ mwẹ rẹn sẹ vbe eva ni, a tie ẹre wa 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 wa, wa i tie ẹre. Ọnii ọ wa kpo, ọnii ọ rhie, ọ mu otọ ẹko ẹre ma. Ọ vbe rhie emwi nẹ, ọ rhie emwi nẹ, ne ọ mose. Ne ọ kẹre, wa i tie ẹre. Ne ọ kẹre na zẹ yọ ẹre ni, wa i tie ẹre. He! Vbe da tie na zẹ yọ ẹre, na mu te gbe ọmwa ma. Ẹmwẹ eva gualọ ọmwa o. Ikhuo eva mwẹ ọdọ, ọkpa rrọọ ne ọdafẹn wa wẹ ẹmwẹ rẹn. Ẹhẹn, yọ wa kpo, rẹn, evbare zẹnriẹn. Ẹhẹn, emwi ya fẹ ne ọ rhirhi ru, eya wa gba. Ne ọ kẹre ne a mu obọ zọ ye ẹre ne ọ rrọọ, ọ rre ma rre o. Ẹhẹn, vbe do a tie ẹre, ovan nọ o, ovan ẹre nọ, ovan. Wa do ovan na tie okhuo ne ọ gua guọguọ ọdọ, ne ọ do hu ẹmwẹ rẹn sẹ ne ọ kẹre. Wa i tie ne ọ kẹre, ovan ne ọ kẹre na tie okhuo ne ọ kẹre ne ka bọ guọguọ ọdọ, ne ọ do ọdafẹn mu obọ zẹ yọ ẹre, wa i tie ovan nọ. Heo! Ovan nọ o, ovan. Ọ khian o, goye owo. Ọ khian o, goye eva. Avbe ikhuo eha, ikhuo eni, avbe emwi ikhuo eni a rọnmwẹ ọdọ. Sokpan ọmwa ọkpa ne ọdafẹn wa hu ẹmwẹ rẹn sẹ. Ọ vbe emwi na dẹdẹ zẹ yọ ẹre. Ovan ẹre nọ. Goye evo, goye eha. He! Ọ khian goye nẹ, goye, goye, ha, ha, goye gọọ. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Uyinmwẹ ọghe ima nẹ do a kha na. Ne ọdafẹn wẹ ẹmwẹ rẹn sẹ ni, a tie amwẹ ebọ. Amwẹ ebi ọ, amwẹ ebọ. Ne ọ kẹre na zẹ yọ ẹre, a ka yọ, ọnii ọre arukhọ. Arukhọ, arukhọ. Amwẹ ebọ kevbe arukhọ. Ka obọ gba okotọ, kevbe ne I ya gbọn hẹ amwẹ ebọ. Emwa eso ne iran wa dẹ do, iran vbe ivbi Ẹdo, iran wẹ amwẹ ebọ, amwẹ ebọ, ẹ amwẹ ebọ, amwẹ ebọ, amwẹ ọghe ebọ. Amwẹ ebọ. Ne ọ kẹre ọre arukhọ. Ovan nọ o. A i deba mwẹ. Usunde ọgbẹe, u ghe vbene I ya gbọn hẹ Usunde. Amwẹ ebọ, amwẹ ebọ, amwẹ ebọ. Ugbẹe, Uselu Reporters. Ẹhẹn. Amwẹ ebọ dọ. Uselu Reporters, wa amwẹ ebọ dọ, erriọ nọ. Ugbẹe, gbọkpa vbọ, ne ọ kẹre igho. Ẹhẹn, arukhọ, ugbẹe, ugbẹe, ugbẹe. Humphrey Igbinosa. Amwẹ ebọ dọ, amwẹ ebọ dọ, ugbẹe, arukhọ, wẹ awukhọ, arukhọ, aruẹkhọ, arukhọ, ugbẹe, iran wa gbe, iran wa rẹn o, akobọ ni vbiẹ do. Yo, ẹghẹ ni ọmọ ọghẹ do rere gbe ru. Ọ vbe do. Ye. Ovbi Ẹdo ne ovbi Ẹdo, ọ fo ne ọ ma rẹn ọna. Ovbi Ẹdo ne ọ gua zẹ do, ọ fo ne ọ ma rẹn ọna. Ọ ria, ẹ wa ghẹ o. Gba okotọ. Gba okotọ. Okhuo ne ovbi ọha, okhuo ne ovbi ọha bun ma vbe a gha na rhie ẹre rrie owa ọdọ. Okhuo ne ovbi ọha bun ma Vbe a gha da rhie ẹre rhie owa ọdọ, a da rhie okhuo rhie owa ọdọ, ovbi ọha ẹre a tie ẹre. Ohẹn, ọmwa okhuo ọkpa vbe ẹgbẹe ni, ọghe ọdafẹn ni, ne irẹn bun ma, ọ do bun ma rẹn vbene irẹn khian hẹ vbe ẹghẹ iran ru vbe. Vbe a i tie okhuo ni, vbe iye ne ima gbẹn ọnii ye, ye nini, ovanro, enẹ ima gbẹn ye emwa, de nọ khin vbọ. He! Okhuo ne ovbi ọha bun ma, ọ diguẹ, ọ bun ma rẹn, vbene ọ khian hẹ, vbene ọ khian hẹ vbe ẹghẹ ọ na rhurhi. Okpia ne ọ ye obọ mu ẹwẹn, ọ vbe ta. Ne ọ gbe obọ ye ikebe, ọ vbe ta. Ne ọ silo etuhe, ọ vbe ta. Ne ọ vbe ta ẹmwẹ ne unu kẹkan wẹ ne ọ do tuẹ ọghẹn, do tuẹ ọghẹn, ọ vbe ta. Ne ọ vbe ru fo, ne ọ ru fo gha rrọọ, ọ vbe ta. Ee! Okhuo ni, ọnii iyẹn ma rẹn, okhuo ni do rhie ẹmwẹ ni, ọ ya tama ọdafẹn ne ọ rhie okhuo ni, a i rra, a i yẹ. Iran do tota do zẹ iyo yọ. Avbe ẹmwẹ ne irẹn ta ni, a do zẹ iyo yọ. De ne ọtiẹn ovbi ọha ni rrọọ, a ya sẹrriọ, a ya zẹ ẹse yọ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọ ma khẹke ne ọ gu ọtiọnrẹn ru emwi. Deghẹ enikẹre iran nẹ vbe ọtiọnrẹn, a do fian ẹvbo ne iran re, ẹvbo afian, afian ne erhunmwu yọ. Okpia ni rhie ọkpa, okhuo ni rhie ne ọ kẹre, ọnii a fian ẹvbo ne iran re. Erriọ do ruẹ. Okhuo ni nẹ, ne ovbi a te, ne ọ diguẹ, a diguẹ, ọ do bun ma iran, bun ma okhuo ni, wa i tie ẹre. Iye ọmọ, iye ọdọ nọ a, a emama nọ a, a iya ẹgbẹ nọ a, a dan nọ a. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, he, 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 goye eha, goye nẹ, gọ. Ma miẹn ilelọghe Ẹdo ne ima tie ẹre cultural values, cultural values. Ẹ a kha na. Ẹ i ukpọn ne ọ mose na kpa, ọre ilele ọghe Ẹdo. Ẹ, ne ẹmwata rrọọ, ọre number 4. Ukpogiẹ ne rrọọ nọ o, adan, adan. Okhuo ni nẹ ovbi ọha do gha diguẹ iye akhala, ọ do te vbene irẹn khian hẹ. Okhuo ni ọ gha tie ọdọ ẹre ni, ọ vbe erha vbe iye nọ o, ọ tie erha nọ o, ọ tie iye nọ o, ọ ghe ovbi ẹgbẹ ẹre nọ, adan, ẹ a tie okhuo ni. Ẹre ni ne ọ mu ke owa rre, ẹ o. Ẹre ni nian adan wa tie okhuo ni, ẹ o. Sokpan, ova na mu yọ, ọmwa nọ na diguẹ na, te vbe na khian, ọ adan. Adan ni, adan. Aigbe. Number 4. Aigbe. Salone Reporters, ọ ma gbe. Ohẹn vbe ya ta na adan nọ. Osunde Richard, ọ gbe. Humphrey Igbinosa, Iyọdọ, ẹ o, Iyọdọ. Iyọdọ. Adan. Ẹ nọ. Iye ni obọ na do. Ni obọ na do. De te ima dọlọ ẹvbo ima yi, ọ gha fiẹnfiẹn egbe ma nẹ do. Uwẹ ne Richard Osunde. Oh! Salone Reporters, ọ wẹ emwi ọgbọn na khin, ọ wẹ ẹse. Emwi ọgbọn ni ẹ wẹ na khin, ọ wẹ ẹse, u yọ wẹ. Ugbẹn ni ivbi Ẹdo ne ọ rre na. Iran ne ọ wọ ẹre ọnrẹn. Oh, ne wa rẹn rre owa, wa nẹ kẹkan gha rre evbare na. Wa gha tọ, wa gha kpẹ. Ọghe Ẹdo ne uwa do ru ne Ẹdo ẹre na, Osanobua gha vbe ru ne uwa. Isẹ. Ọ ma he fo, imẹ te a mianmian, ọ i dekọ ọkpa. Ehe, ọna ghi okiekie vbọ, ọna tan kherhe wa i kabọ gba okotọ. Ihuan nọ, ihuan. Ee! Iwan nọ. I gha suẹn ban o, a suẹn iwan na. Do ẹvbẹre, do ẹvbẹre. Erha wẹ su mwẹ eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. Iyuẹ wẹ su mwẹ eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ ọba, a i wa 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 wa. Emwi ọkpa rre evba na gbẹn evba o. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ udo, a i wa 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 wa. Do ẹvbẹre. Ehe! Emwi eva a gualọ vbọ. Iwan nọ. Emwi eva ni, a gha rọnmwẹ ọba, a i, a gha rọnmwẹ udo, a i wa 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 wa. Wẹ eva ni, wẹ gbọn ladian. Do ẹvbẹre. Do ẹvbẹre. Erha wẹ su mwẹ eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. Iyuẹ wẹ su mwẹ o eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ ọba o, a i wa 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 wa. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ udo, a i wa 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 wa. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ ọba, a i. A gha rọnmwẹ udo, a i. De ẹmwẹ ne ọ rre evba, de emwi ne a i ru ẹre ru. Hey! Ẹdo wa ghẹ o. Do ẹvbẹre. Do ẹvbẹre. Erha wẹ su mwẹ eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. Iyuẹ wẹ su mwẹ o eni da mwẹ. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ ọba o, a i go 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 go. Do ẹvbẹre. A gha rọnmwẹ udo, a i go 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 go. Do ẹvbẹre. Emwi eva ne ọ wi evba, a wẹ ne u gualọ ladian, emwi eva ne ọ wi, a gha rọnmwẹ ọba, a i, de emwi ne a i ru. A gha rọnmwẹ udo, a i, de emwi ne a i ru, a rọnmwẹ udo. Ho! Eni wa rẹn do wa, wa rhie iyobọ yọ. Ẹhẹ, wa rhie iyobọ yọ. Wa rhie iyobọ yọ. O, avbe etẹn mwẹ iran hu wan. Avbe etẹn mwẹ hu wan. Solu Reporters, ọyinmwẹ, ọ wẹ na lọghọ, erriọ nọ, ọ gele lọghọ. Do ẹvbẹre, do ẹvbẹre, erha wẹ su mwẹ o eni da mwẹ. Do ẹvbẹre, iyuẹ wẹ su mwẹ o eni da mwẹ. Do ẹvbẹre, a gha rọnmwẹ ọba o, a i. Do ẹvbẹre, a gha rọnmwẹ udo, a i. Do ẹvbẹre. Going, ọ khian o, ọ khian. Going, ọ khian o, ọ khian. Going, ọ khian o, ọ khian. Going, hey, going, gone. Iwan nọ. Sokpan emwi ne ọ koko ẹre a ru ẹvbo. Emwi eva na gualọ vbọ. Ne okaro, a gha rọnmwẹ ọba o, a i yo owa. Ẹmwata, erriọ wa nọ. A gha rhunmwuda udo, a i gu ọvia. Heo! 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 A i gu ọvia, ẹzẹ na tie ọvia. Ọre ọvia local government. A gha mwẹ ọba, a i ye owa, vbe a yọ ni kha? A gha mwẹ ọba, ẹguae khian ye etẹbitẹ, a i ye owa. Ẹo, for life. Rhunmwuda erhan ne ọ bidọn rinrin, erhan vbe he werriegbe hiẹn. Ẹdo ne ivbi owa nọ. A gha rhunmwuda udo, a i gu ọvia. Udo vbe ẹzọ ọvia, ọvia local government, ẹ i hia ye. A gberra ọvia, a ke sẹ udo, ọ gha ke Ẹdo dee. Ẹzọ ọvia, ẹghẹ ni, a ma he ru emwi na tie ikpokpan, e bridge yọ, a gua ẹre, a la okọ gua ẹre, a ke gha rrie obọ nọkpa. Ọ gha rẹn udo, na rẹn ọdọ vbe udo, u gu ọvia, a yọ ni kha wẹ, u sẹtin werriegbe la okọ ne u gua ẹre werriegbe die Ẹdo. Ẹo, udo ni wa nọ. Udo ni wa na tọ a na kpẹ. A gha rẹn udo, a i gu ọvia na werriegbe a die owa. A gha mwẹ ọba, a ke gua dee. Ma ma agbọn, ẹ ya. Emwi hia ne u gualọ, wa miẹn vbe ẹguae. Emwi hia ne u gualọ, wa miẹn udo. Una ghẹ do. A i gu ọvia. A gha mwẹ ọba o, a i ye owa. A gha mwẹ udo o, a i gu ọvia. A ghi gbe. Oko! Goi, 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 gone. Sierra Reporters, ọ wẹ a rrie oya, ẹo, a rẹn gelegele a mwẹ ọba rrie oya, sokpan ẹ ọ rrie iwan ni. Humphrey Igbinosa, a i ye owa ọgbẹe, ọgbẹnoka ọrrọọ. Ne ukpogieva wẹ a i lẹ, ẹo, ẹ i ta lẹ, a i lẹ ọnta nọ, sokpan a i lẹ na gu ọvia werriegbe a die owa. Ọhọ nia. Humphrey Igbinosa, odeghe. Sierra Reporters, Igbinosa. Ọ wẹ ọkpiẹkpẹn. Ọkpiẹkpẹn, ma na yọrọ gha. So, emwi ọghe Ẹdo, ma ghẹ mianmian. Wa kpobọ ne ọtẹn ima ne ọ gbe ọkpa vbe Igbinosa. Kpobọ ne ivbi Ẹdo ne ọ yin mwẹ. Kpobọ ne ivbi Ẹdo ya fẹfẹ. Wa kpobọ ne Ẹdo ne ẹvbo. Yọ nọ, isiẹgua, ọbe wa wu. Iyẹn ne okiekie ọghe ẹdẹ nẹ, ẹ i na khin. Ẹdo, wa gia gha kọ erhan ne ọ miẹn igho. Wa gia gha kọ avbe erhan ne ọ miẹn igho. Vbe erhan ne ọ miẹn igho, zẹ ekoko, owo. Ẹvbẹre, eva. Animo, eha. Orhunmwu, enẹ. Ogui, isẹn. Ọhẹ, ogui vbe ọhẹ, ọ ye vbe ọkpa iran, iran wa ọkpa fo. Otiẹn, udin, soursop, erhan ọkpa rrọọ ne iran tie soursop, ukhuan ya ru. A i wa vbe kọ vbe na ke koko. Ne Ẹdo vbe fe, isẹ, ma gha ke erhan ne ọ miẹn igho, ma i vbe a kọlọ, a vbe a miẹn igho, ne Ẹdo vbe fe. Ẹvbo vbe ya fe, Ẹdo wa vbe ya fe, isẹ. Wa bẹdẹ nẹ, wa ya wẹ sẹ owa na rre o. Owa gha ma, odẹ gha ma ne uwa. Emwi hia gha gba ne uwa. Osanobua rhie afiangbe ne uwa. Uwa gha tọ. Wa ni rre owa, wa be wa wo, ne uwa rẹn sẹ rre evba. Ne a ru ẹre na oghian nọ. Wa la wa mu okun, wa tama ivbi Ẹdo. Wa mu okun na tama ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo vbe rẹn wẹ emwi khian vbe agbọn, gelegele emwi khian vbe agbọn. Ẹre na ta, Amoku na tama iran o, ọghe ẹdẹnẹrẹ. Osanobua deba ma ya fẹ, ọba ẹwae ne ọ rhie oba vbe Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rẹn dugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ, isẹ. Ọ vbe khian ẹghẹ, ya khuọ ye ogan wa ya gu Osanobua, ọ be wa wo. Etẹn mwẹ ni rre do gun ẹn ruẹ na, wa wẹ ẹse o, fellow reporters, ke ọ vbe iye mwa, wẹ ẹse. Humphrey Igbinosa, wẹ ẹse. Areva, ọtẹn mwẹ ghẹ, Osunde, wẹ ẹse. Ẹhẹn. Ọtẹn ima gha bu sẹ ọmwa rre na, ẹ te gbe, eyẹ vbe nọ nẹ, Ẹtiosa. Eyẹ vbe nọ nẹ, iran vbe ne ọ wa bun. Ẹhẹn, wa khama iran ghi nẹ emwi iran o. Wa khama iran ghi vbe ne erhunmwu ne iran. Emwi ya gha de fi ọnii ma hia o. Isẹ, ọ wẹ iran do, wẹ baba do, wa wẹ iye do. Wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ o. Ikpian bọ ne ogie, wa rhie yọ. Wa bye bye.